Mi kier a yama tur mayor, tur presente un bon bini y mas sigur nos graduadonan cu ta nos invitadonan especial. Awe tardi nos tabata tin nos anuncio di nos graduadonan pa aña 2024. Nos ta hopi contento, un aña un tiki heavy, mi ke nos ya nos a bringa cu nos graduadonan haci tur cu ta posibel pa nos tin 77% di graduado awe tardi. Nos ta hopi contento cu nos graduadonan, hopi contento cu con e aña a bay. Y ya, esaki ta nos resultado pa aña 2024. Ja, e traject nos tin diferente afdelingen na, nos tin financiële administratie, cu ya ta ya hopi mas vak na economia y nos tin esun cu tambe era toeristische administratie, cu ta mas basa riba turismo cu con e. Y esey nan ta nos afdelingen nan cu nos tin cu nos graduadonan awe tardi. Nan por bay FEF, esun di financiële administratie por bay FEF, nan por bay sigui IPA of si nan kier nan por sigui traha den mercado laboral of nan por bay sigui studia afo si nan kier. Struggle mas motiva nan, pa nan pasa e aña, pa nan wak, cu ya esaki ta un etapa pa nan caba y pa nan por sigui, sigui. Nos a full caba, e ta full tur cos ta achter de rug, dus tur her a pasa caba y nos eind tabata 77% geslaagd. Sigur cu si, nos mayornan cu ya ta stimula nan yiunan pa bay pa dilanti y nos coleganan tambe, nos ta traha como un team pa ya nos tin e resultado aki.